Shalom mamanginang horas, selamat hari Minggu. Pajupang musita di programon di ibadah Minggu tanggal 20 Juli 2025 di Minggu Palima Hondong Trinitatis. Turpun jamita di bosan kitab Lukas 10, mamu kasih nak terup lalu setelah ayat 42, dok topik di Minggu, memilih tohab naumuli, memilih bagian yang terbaik. Hujau kami masih non tahidu ton ma, sonon mana tersurat di si. Jala di namar dalani nasida di bongoti masa dahuta adong ma disi parupuan sahalak namar guar si Marta namar jakonibana tujabuna yang go anggina namar guar si Maria hudul do di joloni Tuhani tumangihon hatana di harosoton si Marta do ragam ni parhobason laos di pajono mamandok Tuhan dang dia toy roham nabi nasobun yang gikiau marhobasi sahalakku dokon ibana atong madonganiau gabe dina Tuhani mamangalusibana. O Marta, Marta, lando di sarihon jala di hasus ako sada do narikot dipilih si Maria do tohap nauli dang si buah tunisian ibana idosa anak hors madihita. Amang inang parjolo taberang maju latar belakang ni peristiwa do tradisi na masa di halat jauh di hati hai asa tabotan mengarang-rangi musai tujulon tentang bagaimana sebenarnya kondisi dan buasa gabi keluar hatani si Marta songoni. Molo taida di halat Yahudi di abad parjolo 1 abad 30 Masehi adong do sahada batasan yang diberikan kepada perempuan di dalam sistem kemasyarakatan Yahudi. Jadi na parjolo perempuan dianggap doi sebagai kaum kasta paduahon jala tudos do nasida songon barang boy dituhor jala dijual sipata olo do sahala ama manggadis buruna lahu manggarar utang jala dang bu dialoi molo perempuan dang boy menolak kalau memang dia dijual ke seseorang. Paduahon diorai do perempuan marsawar tuna torop dang boy jojo kalur sejabu jala dang boy jonok-jonok nasida tu bawa jala moloro tamu bawa dang di luas mangan nasida sameja do taka bawa nagabe tamu narotusi nana patuluhon dang di luas majahabi bel muse aka perempuanon jala dang di luas pesaton hatana atau idena atau unek-unekna baru dang ilos mesti mengajar jala dang diakui hatana sida. Jadi molo arung sada peristiwa pembunuhan atau perampokan olah perempuan di sini sebagai saksi mata pengakuan mereka itu tidak diakui lah buah don laki huber kami do langsung sendiri di situ kami pas kejadiannya kalau dia perempuan itu ucapannya tidak akan diakui. Nah jadi murado atusanon memang aidang holan di jauh di najolo masa si sonon hampir disudi lihat di portibio do memang najolo perempuan hurang ditangihon manang dianggap kelompok kasta kedua alanya do gabe adong timbul gerakan-gerakan emansipasi wanita di berbagai tempat songon di Indonesia sian Raden Ajeng Kartini. Nah sianon boy ma murata tusi buah sama mur si Marta tu Yesus alasan ditangihon si Maria jamitan di Yesus itu kini kurasa wajar don alana aero tamu masa aholan mati-mati sahala na lo para deus panganon kan begitu masa ipasobu adekna makatai do tamu paduahun musim memang iurai do memang perempuan makatai do tamu tikini makanya Marta langsung bicara kepada Yesus langsung tu Yesus tu hatana dang tu jolo tu si Maria langsung itu ibadah tu Yesus si kan hamu salah rabi do salah pandita do ibu to hamu do aturan berlaku di Yahudion buasa masih di luas so anggiki si Maria manangini ngon hatam hape kan diorai do ya terhira sonima. Nah di son nung adong hupara de hami adong tolu si pasahaton di turput jamita tu hita di mingguon na parjolo pilihlah prioritas yang tepat. Makubasi debata dohot manangihon debata dos dorikona melani Tuhan dan mendengarkan Tuhan itu sama pentingnya. Gurang dohalak mangalapati makubasi debata artina patu pahon aka ulaun na dihalomon debata nama bala senironi debata do sadinggan-dinggan na. Melayani Tuhan berarti mengerjakan segala pekerjaan yang menyenangkan hati Tuhan. Masalahna dang taboto manang ahana pala sorohani debata molo sojolo tatangihon hatana. Dengka dona dulu si Marta patu paon sepanganon do si inumun laho mana muai Yesus tamu nasida tikini ay orang dengan dotong meloro tamu do minum pedang ilean kan maka perlu ada sajian yang disajikan kepada tamu kalau ada seseorang bertamu. Nah dengan dotong na diulah si Maria didongani jala ditangion ibana do Tuhani kurang dengan do memang jala orang tamado meloro tamu ada ditadikon gabe lawi ba merhubas subudi tamunya datang yang punya rumah malah pergi begitu kan. Nah alisin na dua sa dengan dia do na dumenggan dia do na umuli makubasi debata do manang yun debata. Nah di son takas taboto diserpukon Yesus tidak minta untuk dilayani dengan berbagai jamuan. Yesus hanya ingin minta untuk didengarkan dan itulah yang dilakukan oleh Maria. Inu na si Maria itanggung ibana hatani Yesus.
Dok Yesus do, anak manusia datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani. Sa sitongna, Yesus do na marhubas di si. Jala si Maria do si Marta, ido na dihubasan di Yesus di si. Bukan malah sebaliknya. Nanda peduahon, jangan biarkan kesibukan mencuri kedamaian hati Anda. Unang alani perkaryawan, gabi magolas ni roha dan anong binami di nguluta. Gurang dohala amanginang alani perkaryawan, gabi lupa menjaga kesehatan ujung nomor sahid. Gurang domusi halak kita halak Kristen alani tuntutan pelayanan, sudah di dohotan, permingguan, punguan ama, punguan ina, marari Selasa, marari Kamis, marari Jumat, STM, gabi pengurus di gereja, gabi pengurus tong di lembaga-lembaga antar umat agama, misalnya PGI atau BAMAK. Ale gabi, dan anong be tekina, lupa ibadah pasagyo tekina, lau manjah Bibel, lau martangiang. Gabi lupa ibadah pajanoko diri na Tuhan alani kesibukan rohani. Unang alani kesibukan non, gabi dang anong dami di rohatta, gabi holan na marsak kita, holan na busisak kita, holan na muruk-muruk kita, dak ya besonang. Ay nga lo jabe, dang anong partikian mangului hosa, ujungna gabi temperamen, gabi holan na muruk. Napatoluhon, bagian terbaik adalah hubungan dengan Kristus. Didok Yesus si Marta, dipilih si Maria do tohap na ulii, dang si buah tunisian ibana. On ma tohap na muli, ima persauran dohot Kristus. Dang nagabi moru nilai ni sada jamita, manang hatan di bata, moro di pasaha, di bagas jabuni halak. Jala, namarhuaso do hatan di batai, patubuh na persiaon na pulin marado di bata. Nah, firman Tuhan berkuasa menumbuhkan iman dan keyakinan yang teguh kepada Tuhan. Dan karena firman itu sifatnya rohani, maka tidak ada seseorang pun yang bisa mengambilnya dari kita yang mendengarkan firman tersebut. Sarupa masongon parbinotoan na manginang. Sehari dang tatusi sada parbinotoan, dang mungkin magubi. Contohnya, marlange. Molo nga sa halita boto marlange, tungpe nga 10 tahun, man sa 5 tahun dak kebe ita marlange, molo itulak jol may tuaik, iyo jar jol matuaik, tetap dobe marlange, tetap dobe boy mengambang dia iki. Dia tidak akan lupa walaupun sudah lama tidak dikerjakan. Nah songoni matong hapor siaoni. Sapala nang tatada di bata, jalanunga tahahulong ibana, dang bobe mas rohot hapor siaoni siya kita. Las manangah penamasa, tetap madirohata sekali Yesus, selamanya tetap Yesus. Idu maka namanginang, gulang dohlak Kristen na julu mati martir. Mate Allah mempertahankan hapor siaonna tu di bata. Disuruh dosi Paulus manula hapor siaonna, tulak ma Jesusi asa malua hoena. Tapi dia tetap bersikukuh kepada imannya bahwa dia tetap mengikut Kristus. Ujungnya mati mibana. Ya, jala halak na tugu di hapor siaonna manginang idu na dapotan tupel hanguluan ina di Bibel tai. Di pangungkapan 2 ayat 10 dok, saya burju mahu rasi rasa mate, dungi lihonok kuma tuho tupel hanguluan. Hendaklah kau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Atas songoni manaboy hubayo kami, sayang giat maboyon mangurupiak kadongan nanang paradehon jamita tu minggu nanang ro. Selamat melayani, Tuhan Yesus mangadongan hitabe. Amin.